uyonikela ngayo kumahlwempu. Amen. Kwaba uma uyayidana imali, masimnikeni yona. Amen. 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 Emzini kwaba uyudana ngoku wathi nebafumana mali wathengisa ngoYesu yena wayazixhoma. Amen. Because yonke imisebenzi yakhe yokuthatha imali imlidisele ekufeni. Amen. Amen. Ahleba zintaka, ahlenga abantwana. Amen. Amen. Ngoba uyibonile uba nanke wathanda imali ayimenzela nganto. Ingqambi yesono kokufa. Amen. Wazixhoma. Amen. Hallelujah. Amen. So ukuze afumane uYesu ade abanjwe yabe nguYuda. Amen. Hallelujah. Amen. Apho ndizakhona ngoku uYuda umehlule ngoba amhage ubani uYesu Kristu. Amehlula ngolo hlobo. Hallelujah. Amen. Into endifuna uthetha ngayo yile yoba ukuze amhage, ukuze afumane kuYuda kwaba khona ithethathethwana between amaJuda nabani noYuda. Amen. Kwaphinde kwakho ithethathethwano between uYesu noYuda. Lithi ke uthethathethwano kaYesu noYuda uthe ke uYesu kuye, Yuda ungcasha unyana womntu ngokumana na. Hallelujah. Amen. Asiyibiza lona le ngegama eliyi-1 eli gama lithethathethwano lesilungu chaza i-conversation ya wasesefuna i-conversation usiphelele unamfika